berlaimung kok banglaimung tong hwnwi je media rogo kai tongmani. Aboni tumung kaham. Ang bo khnakha je social media o bubagra bai ano kok banglai hwnwi kaisa video viral wngkha bo. Amo video viral jokhon khnakha ang video ni clippings naharwi naikha. Amo chwng executive member wngwi swmai tanglaimani dino bubagra ang da Chitto chini CM saheb khlai aro bwchalai bubagrano interview naharwi tonglaikha. Wansa kaisa channel ni sangbadik bubagrano proshno khlai tongo. Bubagrano swngwi paiwi bubagrani thinangni mang tamo tamo samung bwtang wngnai amorok swngman pore ano swngna naikha. Ang chongkha je bubagra chini party ni supreme leader. Bo samani pore to ang bini tola tongnai leader. Bubagrano bwchari aro thinangni samung bwtang sanani abo uchit ya, abo protocol ya. Boni bagwi ang wansa channel ni ar reporter no sakha, "আমি আজকে কিছু বলবো না, আমাদের নিজেদের মধ্যে অনেক আলোচনা আছে।" Ahai khlai ang yarogwi thangkha ebong ang aro bwchaini tongkha. Kintu clippings o emon bhabe borok phunukha bubagrani interview pai jokhon ang thangwi tei waisa seat o achugo, abono short khlai video editing khlai borok rikha, "আমি আজকে কিছু বলবো না, আমাদের নিজেদের মধ্যে আলোচনা আছে" hwnwi haikhai koiri tlangmani no borok phunukha. Ang chini hasteni chini takhuk tei bukhuk chong sana muchungo. Bubagra chini leader, bubagra ni decision bai no party cholio. Ang Animesh Debbarma, ang tamo samung tangnai, ani samung tamo wngnai, everything is decided by bubagra. Bubagra ja decision rw, obono no chwng bokhorok bombwi chwng khlainani bagwi oro phaio. Bubagra bai ani kuno kok banglaimani bo kwrwi, babo banglak. Bubagra je daitto rw ang abono very happily yachagwi thinango samung tangnani bagwi tabuk tiyar hai. Omo je video viral khainai channel no ang bo nai tongo je they should stop it. Borok omono jodi bondo khaiya khe bong birudde legal action nahanani bagwi ang bo chinta khlaijak nai. Je borok hai khe seleng kokno pirwi chini dophano oroi poroi khainani naio, omoni birudde kintu chwng jotono pal khai ma bwchang. Omo uchit ya. Omo ekdom faltu ekta editing khlai phunukjak. "আমি আজকে কিছু বলবো না", ang tini kok saglak, "আমাদের নিজেদের মধ্যে আলোচনা আছে", kokno chini moddhe teibo chaplainani nangnai chwng, chaplai ulo sanai, man kok suble. Oro to bubagrano chikon khaikha, kotor khaikha, kuno point kwrwi hai. Ahai khlai je phunuk tongmani, omono twi kuno misunderstanding ta wngbaidi. Bubagrani against to ang ya, bubagrani pokkhe ang tongo. Tripura rajyo boroncho bubagrano jara kebengna nai tongnai, borokni birudde khoroksa sengkrak wngwi bwchanai Animesh Debbarma.